rétt hérna síðan að enda hérna með stæl. Já, þetta var ansi gott. Ég miðaði pinnan, það náttúrulega nokkur högg hérna, var við nokkur högg plús. Þannig að ég miðaði bara beint á pinnan og það hafi lukkað svona vel, það var bara alveg magnað. Hvað er játnastu með? 8 játn. Þetta var eiginlega bara, það hefði verið aldeilis ef þú settið í. Já, það hefði nú verið eitthvað, það hefði bara sagði til næsta bæjar sko. En ég var bara mjög sáttið með eitthvað að endaði.